Buenas tardes, mi nombre es Marco Vaca del tercero BGU Paralelo B y en este video vamos a hacer un ventilador con materiales 100% reciclados. Los materiales son un cable USB usado, un motor, algunos pedazos de cartón y unos rollos de papel higiénico. Como primer paso vamos a dibujar dos círculos en la tabla de cartón y en uno de estos vamos a dibujar el círculo del centro. Luego vamos a recortar los círculos que hicimos. Después de recortar los dos círculos, en el que hicimos el círculo pequeño, vamos a hacer una circunferencia de 1.5. Con ayuda de la regla vamos a dividir en 8 partes tomando como eje el centro que hicimos anteriormente con el compás. Vamos a recortar con ayuda de una tijera o un estilete hasta llegar al primer círculo. Como siguiente paso vamos a coger el cable USB y lo vamos a recortar. Con ayuda del estilete vamos a pelar el cable. Una vez pelado el cable vamos a identificar el cable negro y el cable rojo y los demás vamos a recortarlos. A continuación vamos a hacer el soporte. Para eso necesitamos en un rollo de papel higiénico vamos a hacer un agujero para que pueda pasar el cable USB. Como siguiente paso vamos a pegar los rollos de papel higiénico teniendo en cuenta que el orificio queda en la parte de abajo. Como siguiente paso vamos a utilizar el círculo que hicimos anteriormente y vamos a pegarlo justo en el centro. Como siguiente paso, con el cartón sobrante vamos a hacer un círculo que nos sirva como tapa, pero antes vamos a hacer un pequeño orificio para que pueda pasar el cable. Una vez hecho esto vamos a pegar. Después vamos a conectar los alambres pelados a las conexiones del motor. Después vamos a coger las hélices y lo vamos a doblar un poco. Como siguiente paso vamos a ajustar el motor. En una tapa vamos a hacer un pequeño agujero. La pegamos al centro, asegurándonos de que esté bien, y lo aseguramos al motor. Una vez esté así, vamos a conectar el cable USB a un adaptador y lo conectamos a la corriente. Como podemos ver, así es como queda nuestro ventilador hecho con materiales reciclados. También podemos conectarle a una computadora o también puede conectarse en cualquier puerto USB. Gracias.